Gadewch i ni weddio. Diolch yn ei ti o Dduw am y fraint unwaith eto cael dod ger dyfron ac yn ni'n cyflwyno'n hamser i ti nawr ac yn gofyn i ti yn helpu ni i drigarhau wrthym, i agosau at bob yr un ohonom. Beth bynnag fydd yw ein cyflwr ysbrydol y bydde di yn dod ac yn ein cyffwrdd ni ac yn ein cynhesu ni ac yn ein dwy'n ni'n agosach at ti wrth i ti agosau atom ni o Dduw a bydd ein calonau yn dyheu am cael agosau at ti. Tyr di'n plith, bendithiau ni, bendithiau'n gwlad unwaith eto a gwledydd y byd. I ni yn gofyn am dy drigaredd a bydde di yn dod ac yn gweithio'n rymus yn ein plith unwaith eto. Diogelan hamser nawr a bendithiau ni'n gofyn hyn o trwy enw a thrwy heiddiannau dy fab yn gwaredwr yr Arglwydd Iesu Grist. Amen. Gwnewch chi ddarllen o air Duw o lyfr y Salmau, y ganfed Salm. Y ganfed Salm. Cenwch yn llafar i'r arglwydd, yr holl ddeiar. Gwasanaethwch yr arglwydd mewn llawenydd, deuwch o'i flaen ef a chan. Gwybyddwch mae'r arglwydd sydd yw, ef e'n gwnaeth ac nid ni ein hunain, ei bobl ef ydym, a defaid ei borfa. Ewch i mewn i'w byrth ef a diolch ac i'w gynteddau a mawl. Diolchwch iddo a bendithiwch ei enw. Canis da yw yr arglwydd, ei drigaredd sydd yn dragowydd, a'i wirionedd hyd genhedlaeth a chenhedlaeth. Bydd y bendydd Duw ar ei air sanctaidd ef. Wel, gydewch ni edrych ar y salm honno, ond fel testyn y 5 adnod, y ganfed salm ar 5 adnod, canis da yw yr arglwydd, ei drigaredd sydd yn dragowydd, a'i wirionedd hyd genhedlaeth a chenhedlaeth. Nawr yn sicr, dyma chi salm sydd yn golygu cymaint i lawer iawn o bobl dros y canrifoedd. Yn sicr, pa bynnag genhedlaeth i ni'n sôn amdani, mi fyddai'r salm hon yn gyfarwydd iawn. O bob un o'r salmau, byddwch chi'n gallu tybio, dyma chi un o'r salmau hynny, byddai'n sefyll allan, salm 23, salm 121 ac yn y blaen, ond mae hon yn salm arbennig. Y salm byddai llawer wedi dysgu ar ei cof. Does dim syndod am hynny nag oes. Salm sydd yn llawn o berlau a chysur i'r saint. Gymaint o gysur yma i'r Cristion. Ond hefyd, wrth iddo fod yn gysur i'r Cristion, mae hefyd yn salm sydd yn her i'r anghredadyn ac yn gobeithio daw hynny yn amlwg ac yn enwedig i'r rhai sydd yn gwrando ac efallai dal tu allan i deyrnas yr Arglwydd Iesu Grist. Dal heb pwyso arno ef, dal heb ymddiried yn yr Iesu am iachawdwriaeth. Y bydd na ryw her yn dod i chi wrth i chi wrando. Yn sicr mae'r salm yn dyrchafu enw ein Duw, y mae Iesu Grist yn cael ei ddyrchafu, a gelwyr arnom ni i'w ddyrchafu i roi y clod heddiannol iddo am ei holl fendithion. Mae e'n gan o fawl, fel canodd yr angylion, Lyc 2 ar adnod 13-14 ac yn ddisymwth yr oedd gyda'r angel liaws o lun efol yn moliannu Duw ac yn dywedyd gogoniant yn y goruchaf i Dduw ac ar y ddeiar tangnefedd i ddynion ewyllus da. Mae e'n dod â rhyw atgofel y canon nhw, clodydd yr Arglwydd Iesu pan y ganwyd y gwaredwr y byd ac felly hefyd dylen ni ganu ei glodydd. Dyma beth mae'r salm yn ei wneud. Yn rhoi hwb arall i ni. O, ydych chi di anghofio efallai? Gwai chi os ydych chi di anghofio. Gwai ni os i ni wedi esgeluso y maes yma i ganu clodydd yr arglwydd. Mae yna le arno ni wneud hynny foliannu ar lafar ac yn ein bywydau. I ni wedi colli allan yn ddiweddar yn do o fedru canu gyda'n gilydd ar lafar. Ac efallai, mor dris yw hwnna, mor ofnadw wedi bod, ond i gadw at y rheolau deddfau gwlad yn bwysig ond diwe. Ond mae'n rhyfedd sut mae'r rhain gallu rhoi yr holl bwyslais ar hynny ac yn dweud i ni ddim wedi gallu canu allan llafar, ond nid yw e'n bwysicach ein bod ni'n canu'n llafar yn ein celonnau. Wrth gwrs, i ni eisiau canu allan yn glywedol, bod pobl gallu'n clywed ni. Ac pan dawr dydd pan byddwn ni'n cael gwneud hynny eto, fe fydd yn hyfryd o'n i fydd e. Ond yn bwysicach nag unrhyw beth yw bod ni'n canu yn yr enaid ac bod ein bywydau ni'n canu clodydd yr arglwydd. Digon hawdd gallu ticio bocs a dweud, dwi wedi canu mewn cor, dwi wedi canu'r emyn yma ac ymddangos a gallu falle wneud sioe ohoni. Ond y peth bwysica, pyn na'n canu ar lafar neu yn ein celonnau, bod yr enaid yn clodfori'r arglwydd. Dyna beth i ni eisiau. I ni eisiau clodfori'r arglwydd yn ein bywydau ni.
Ac wrth i ni wneud hynny, ein gweddi yw y byd yn deffro ac yn gweld ein can o fawl. Pinau yn canu go iawn, yn canu ymynau, canu'r salmau, beth bynnag fydd e, canu ei glodydd, neu yn canu ei glodydd yn ein bywydau ni, yn ein llafar ni, yn ein geiriau ni, yn ein dewisiadau ni, yn ein penderfyniadau ni, yn ein hymatebion ni, bod ni'n canu clodydd yr arglwydd yn hynny gyd. A thrwy hynny, fod y byd yn cael ei deffro ac yn cael ei hatgoffa i ddyrchafu eu llyged nhw tuag at y mynyddoedd, o ble gallen nhw cael cymorth. Cenwch yn llafar i'r arglwydd, yr holl ddeiar. Wel, yn gyntaf, hoffwn ni edrych ar y salm yma, ac yn gyntaf fel pennaw, diolch am ei fawredd, ac yna'n ail, diolch am ei ddaioni, ac yna'n olaf yn drydydd, diolch am ei ffyddlondeb. Wel, yn gyntaf, diolch yma am ei fawredd. Dyma i chi alwad teilwng, galwad ar wledydd y byd i glodfori Duw. Cenwch yn llafar i'r arglwydd yr holl ddeiar, bob man, pob cenedl, pob gwlad, pob tir, pob pobl, pob iaith, pob un. Yr holl ddeiar, cenwch yn llafar i'r arglwydd. Os bu adeg yn hanes y byd, lle dylse trigolion gwledydd y byd ddyrchafu ei golygon tuag at Dduw, a rhoi y clod heiddiannol iddo, mae hynny wedi bod yn real ac yn wir ac yn amserol pan ysgrifennodd y salmydd y salm yma. Ac yna pan dath yr arglwydd Iesu Grist, y cafodd ei eni ac yn ystod ei fywyd e, ac yna ar ôl ei farwolaeth a'i atgyfoded a'i esgyniad e, ac yna yn yr eglwys fore, ac yna hanes yr eglwys. Mae wedi bod yn wir drwy gydol hanes y byd, ond i ni yma yn y presennol, ac dyna chi bresennol mae wedi bod. Ond os bu adeg, lle dylse y byd archafu, clodydd i'r arglwydd, ac i ddiolch iddo fe, ac i roed y clod heiddiannol iddo fe, yna gallech chi roi dadl eitha cryf nawr yw'r amser. Ac eto hyn i ni wedi weld yn ystod y flwyddyn diwethaf yma, gyda'r fath argyfwng byd eang. Beth ni wedi weld? Nid troi at Duw, nid diolch iddo fe am ei drigareddau. O na, i ni wedi gweld calonau yn caledu, calonau pobl cyffredin ac arweinwyr gwledydd i gyd yn ymddangos fel bod llen anferth wedi syrthio drostynt. Mae fel petai ni'n mynd ôl dros flwyddyn yn ôl, mi fydden ni yn ein cwrdd gweddi wedi gweddio, o Dduw, mae'r wlad mor dywyll. Mae fel llen wedi syrthio dros, llen o angrediniaeth. Mae e'n mynd yn dywyllach ac yn dywyllach. Ond erbyn hyn dros y flwyddyn diwetha, i ni'n meddwl pa fath o len yw hi. Mae e wedi mynd yn ddiwch erchill a dallineb llwyr dros y flwyddyn diwetha. Mae wedi mynd yn waith o lawer, 100,000 gwaith, nag yr oedden ni cyn y salwch erchill yma. Mae e fel petai'r byd yn codi dwrn at Dduw. Yn gweiddi allan nad oes rhaid iddy'n droi at Dduw. Y gallen ddelio a phroblemau'r byd ar ei pen ei hunan. I ni'n gallu sortio fe mas. I ni, ac beth mae'r gwledydd y byd yn neud, mae yna rhyw fath o ras i weld pwy sy'n mynd i wneud fwy o arian yn gwerthu'r meddyginiaethau yma, pwy sy'n gallu wneud hyn, pwy sy'n mynd i cael y clod. Mae dwyn y clod o Dduw yn y ddarpariaeth hefyd. Mae'n erchill. Yn sicr nid oes unrhyw berchnogaeth o euogrwydd am ei pechod wedi weld gan y cyffredin ac arweinwyr y byd. Dim unrhyw berchnogaeth. A ydyn ni wedi pechu. A ydyn ni wedi cynderiogi y Duw holl alluog. Dyw hwnna ddim wedi cael ei gwestiynu o gwbl. Does neb wedi ystyried y ffaith. Nid oes unrhyw gostyngeidrwydd i weld o ganlyniad i weld nad ydyn wedi rhoi y clod heiddiannol i Dduw ac wedi dwyn y clod iddyn nhw eu hunan. Dim gostyngeidrwydd o gwbl i weld. Yn lle byw i ogoneddu Duw a'i fwynhau a mwynhau ei bresenoldeb. Beth i ni wedi weld? Wel, mae dyn yn byw i ogoneddu hun ac yn neud ei orau glas i fwynhau ei hun. Wedi droi ben i weired, yn llwyr. Mae'r hyn i ni fod wedi hen fynd. Mae ein Duw ni yn fawr, ac o'na fydde'r holl ddeiar yn sylweddoli hynny. Cenwch yn llafar i'r arglwydd, yr holl ddeiar. Mae ein Duw ni yn fawr. Ym mhob un o'i briodoleddau. Mae ei fawredd i weld ar draws holl wledydd y byd. Cenwch yn llafar i'r arglwydd, yr holl ddeiar, nid oes yr un gwlad yn ddiesgus
O fethu gweld o llaw y creawdwr. Allwch chi ddim dod o hyd i unrhyw wlad. O'r gwledydd fwyaf cyfoethog i'r gwledydd fwyaf tlawd. Mae o llaw Duw, o llaw y creawdwr i'w weld yno. Does neb yn gallu esgusodi ei hun. Mae yna alwad fan hyn ar yr holl ddeiar. I ddyn, ac be mae dyn yn neud, yw beio Duw, chi methu dweud hynny, drychwch ar y gwledydd yma, ar tlodi, ar newyn, ar rhyfela ac yn y blaen. Ac fel betawn nhw'n dweud, nad ydy ôl llaw mawr y Duw yn ei greadigaeth ac yn ei drigaredd a'i fawredd, dyw e ddim i'w weld. A dyn nhw ddim fel betawn nhw'n cofio bod dyn wedi wneud ei orau glas yn ei bechod i ddinistrio greadigaeth y mae Duw wedi wneud. Does dim perchnogaeth o'r eogrwydd hynny. Ac i dynnu golwg pobl oddi wrth ei fawredd, wrth edrych ar ei waed. Serch hyn, diesgus yw dyn. Mae dyn wedi gwneud ei orau'n Duw, i tynnu ffwrdd o fawredd Duw. Wrth edrych ar y moroedd, wrth edrych ar yr awyr, mae dyn yn gwneud ei orau glas i anwybyddu creawdwr. Ond y mae dyn yn ddiesgus. Achos ble bynnag i ni, mae dyn yn gallu edrych yn y bore ac yn gweld yr haul yn codi. Ac yna gyda'r hwyr yn gallu gweld yr haul yn machlud. Ac wrth weld yn y nos goleini'r lleiad. Ac wrth weld y ser yn disgleirio. Ac mawredd y greadigaeth, mawredd y creawdwr yn gwneud y fath beth. Does dim os ble i chi. A dim os be mae dyn wedi wneud i ddinistrio'r greadigaeth. Dim os bod dyn wedi wneud i orau i amddifadu dyn. Mae'r Duw, mae'r creawdwr wedi creu digonedd o fwyd. Mae yna ddigonedd ar gyfer yr holl fyd. Yr broblem sydd yn yw hyn, mae dyn yn amddifadu dyn o'r holl nwyddau, o'r holl ffrwythau'r ddeiar a llysiau'r ddeiar. Mae dyn yn atal hyn rhag cyrraedd pobl eraill yn ei hunanoldeb, ac yna mae dyn yn ei bechod, yn rhyfela, ac yn ymladd, ac yn dinistrio ac yn lladd. Ond ar ôl dweud hynny, ni dal yn gallu gweld ôl llaw Duw. A lle bynnag fyddwn ni? Be bynnag y mae ymdrechion dyn i ddinistrio'r byd, yn ei gasineb tuag at cydyn. I ni dal yn gallu gweld ôl llaw Duw yn y greadigaeth, ac felly diesgus yw'r holl ddeiar. I ni'n gallu dyrchafu'n llygau tuag at y mynyddoedd o lle daw yn cymorth. Mae yna gymorth i'w gael yn yr Arglwydd. Ac mae yna alwad fan hyn. Mae yna alwad heddi i bob un, o bob cenedl, o bob tras, o bob iaith, o bob cenedl yn y byd i gyd, i ddyrchafu, i clodydd. Cenwch yn llafar i'r Arglwydd, yr holl ddeiar. O ymdristwch. O feddwl yr hyn y mae'r byd yn ei golli trwy beidio rhoi'r dyledus clod i Dduw. Dyna i chi drist. Dychmygwch petai pobl yn dechrau rhoi clod i Dduw. Dyna'r fendith y bydda ar gael. Bendith i'r enaid yn sicr. Adnod 3, gwybyddwch mae'r arglwydd sydd Dduw, fe yn gwnaeth ac nid ni ein hunan. Byddwn ni'n adnabod y Duw yma, gwybyddwch. Mae angen i chi wybod, mae angen i chi i'w adnabod. I wybod amdano, i'w adnabod am yr hyn ydyw, i weld ychydig o'i fawredd. Sydd Dduw. Na fyddai'r Arglwydd yn dod lawr ac yn agor llygaid y neidiau pobl, mwyn iddyn gallu gweld cibolwg o fawredd. I ni'n cael golwg ohono fe yn y greadigaeth. I chi'n gallu weld mewn coeden, mewn blodyn, ac mewn pryfed, ac anifeiliaid, ac yn mynadar. I chi'n gweld mawredd y greadigaeth. Mae'n anhygol. Unwaith eto roeddwn ni'n gwylio rhyw raglen ac oedd ar flodau ac oedd yn sôn am y modd yr oedd gwenyn yn dod ac yn gallu cario pethau ar ei cefn nhw ac yn gallu cario fe i mwy o flodau ac yn dweud sut mae'r blodyn bod yna rhywbeth glidog yno. Dwi'n mynd i fynd anhylder achos dwi ddim yn arbenigwr. Ond oedd yn anhygol, oedd y fel petai ar hapa damwain mae hwn di digwydd. Ond oedd y fath fanylder bod y blodau yma'n gallu atgenhedlu yn y ffordd yma, mae'n anhygol. A pan i chi'n edrych ar yr holl faes o'r greadigaeth, mae'n anfedd menti hwnt i meddyliau bach ni. Sydd Dduw. Mae'n fawr. Does neb arall. Beth mae'r salmydd yn dweud, nid oes yna Dduw arall. Ein harglwydd yw yr unig Dduw, yw y creawdwr.
does dim un Duw arall yn gallu ateb gweddiau. Mae'r byd fel ei fod wedi o ddiweddyd gan ddallineb anghrediniaeth, ond yw e? Wedi llyncu celwydd am y ffrwydriad fawr. Dyna chi gelwydd sydd wedi cael ei lyncu gan ferddiannau o bobl. Heb cwestiynu. Heb hyd yn oed ystyried cwestiynu. Mae nhw'n dweud, felly rhaid i fod yn iawn. Ond nid oes angen gymaint mwy o ffydd a dychymyg ffôl i gredu ffrwydriad anferth allan o ddim byd, greu byd a bydysawd mor rhyfeddol a hon. I gredu allan o ddim byd o gwbl sydd ddim yno, bod na ffrwydriad, ac o'r ffrwydriad bod byd mor fanwl ac mor rhyfeddol a hon, lle nad oes unrhyw beth yn y byd yma sydd heb bwrpas. Yn y corff ddynol, mae yna bwrpas i bob rhan o'r corff ddynol. Mae yna'n anhygoel. Hyn ddylse fod yw i'r creadur anrhydeddu yr un a'i greodd. Cenwch yn llafar i'r arglwydd, yr holl ddaear. Mae yna alw arno ni i ganu yn llafar, i ganu clodydd yr arglwydd am ei fawredd yn y greadigedd. Ym mhob peth, ym mhob maes, yn ei ragluniaethau. Ond yr hyn i ni'n ei weld yw dyn yn byw fel mae fe hun sydd wedi creu ei hun. Ond ydy hwnna'n wir? Dwi'n mwyn credu gall neb ddadled â hwnna. Yn meddwl ei fod yn atebol i'w hun yn unig. Mae fe ddylse gael y clod am sut mae'n edrych. Mae bron iawn, os oes yna rhywun wedi cael ei eni, a maen nhw'n digwydd bod yn berson golygus neu yn bert, I chi'n gweld ambell, a maen nhw'n tyfu fyny, meddwl, edrychwch pa mor dda ydw i wedi peri fy mod I wedi cael fy nghreu yn bert neu yn olygus. Neu bod rhywun yn naturiol gryf. Edrychwch pa mor dda ydw I, fy mod I wedi gallu sicrhau fy mod i'n gryd. Neu yn alluog, mae yna galluoedd gwahanol, ond does na. Mae yna rhai yn tu hwnt o alluog. I ni wedi gweld pobl yn ei gwaith o gwmpas y lle, yn yr ardd, neu yn y tŷ, neu be bynnag dros y blynyddoedd. Ac I chi'n edrych yn nhw, dwi'n gweld rhywun yn rhoi carped lawr. A dwi'n dweud, dyna chi allu anhygol sydd gan nhw I weithio mas sut I cael yr holl onglaen iawn. A'r gallu gyda'r dwylo I wneud e. Ac yna I drwsio rhywbeth, chi'n gweld rhywun gyda rhyw beiriant yn ei drwsio fe. Ac yna mae gan rhywun arall allu yn ieithyddol. Mae rhywun arall gyda'r gallu yn fathemategol. Ac mae rhywun arall gyda'r gallu yn wyddonol ac yn feddygol. Ac I chi gallu mynd ymlaen. Mae'r holl alluoedd gwahanol sydd gan pobl gyda'i dwylo, gyda'i ymenydd, beth bynnag yw e. Ac yna mae'r falchder yn dod, edrychwch pa mor dda dwi, fel petai nhw oedd wedi peri fod hwnna'n bosib. Wrth gwrs, mae pobl yn gallu gweithio'n galed I ymarfer y pethau, ond mae yna allu, mae rai pobl yn cael ei geni gyda'r gallu I fod fel hyn ac fel llall, ac I edrych fel hyn ac fel llall. Wedyn pan mae rhywun yn byw yn hir ac yn iach, mae rai pobl yn meddwl, dyna chi dda, dwi wedi peri fy mod I wedi cael fy ngeni I gallu byw yn hyn. Fel petai'r rhai sydd ddim wedi gallu gwneud rhywbeth yn wahanol. Ac mae'n anhygol yn diwedd. Mae dyn fel hyn yn meddwl bod popeth o fewn I gallu nhw. Mae nhw sydd yn rheoli'r cyfan. Mae nhw sydd yn cael y clod. Edrychwch. A maen nhw'n llwyddo perswadio'i hunan. Edrychwch, dwi wedi gweithio'n galed. Mae'n drienus. Y creadur yn dyrchafu ei hun uwch ei greawdwr. Fod dyn dal yn ei bechod ac yn ei wendid, lle nad yw dyn yn gallu rheoli ei chwantau ei hun. Pa bynnag mor glyfar yw neu hi, pa bynnag mor bwerus ydyn nhw, dyn nhw dal ddim yn gallu rheoli ei chwantau ei hun. Lle nad ydyn nhw'n gallu gwella ei bywyd ei hun, falle maen nhw'n gallu gwella o ran yr amgylchiadau allanol, ond mae'r galon yr un mor dywyll, yr un mor falch, yr un mor hunanol. A'r corff ei hun, ond ydyw e, anhygol balchder dyn yn dyrchafu ei hun i'w ben Duw, lle mae'r germ lleiaf yn gallu peri salwch a marwolaeth. I ni wedi gweld hynny'n do? I weld hanes y salwch yma, ac eto I gyd, gallai salwch ar ôl salwch ddod, ac yr anwyd syml, I ni ddim yn gallu rhwystro'r anwyd syml. Mae'n anhygol, ac eto mae dyn yn meddwl, dwi mor fawr, dwi'n dyrchafu fy hun i'w ben Duw. O chi sydd yn gwrando heddi. Chi falle sydd yn meddwl felly heddi, byddech chi yn ymuno yn y cor yn fuan, a'r hoiad y ledys glod I Dduw. Byddech chi yn ei geisio I wybod mwy amdano, I ddysgu, I cael mwy o wybodaeth amdano, I adnabod
I ddiolch iddo am ei fawredd. Cenwch. Dyma be mae Salmydd yn dweud. Cenwch yn llafar i'r arglwydd. Yr holl ddeiar. Gwasanaethwch yr arglwydd mewn llawenw. Deiwch o'i flaen ef a chan. Gwybyddwch mae'r arglwydd sydd ddiw. Efean gwnaeth. Ac nid ni ein hunain. Ei bobl ef ydym, a defaid ei borfa. Ewch i mewn i'w byrth ef a diolch, ac i'w gynteddau am hawl. Diolchwch iddo, a bendithiwch ei enw. O, dyna hyfryd bydde fe, petai na rai oedd wedi dechrau'r oedfa hon, ac ddim wedi ymuno yn y cor, ond yna cyn diwedd yr oedfa. A byddwch chi yn ymuno yn y cor yn diolch i Dduw. Am y tro cyntaf efallai, yn diolch iddo am ei fawredd. Am yr hyn ydyw. Wel, gadewch chi ni symud ymlaen i ddiolch i Dduw am ei ddaioni. Adnod 5 yw yr arglwydd ei drigaredd sydd yn dragowydd a'i wirionedd hyd genhedlaeth a chenhedlaeth. O, mae'r arglwydd yn dda. Does dim amheuaeth o hyn. Ef yw ffynhonnell pob daioni. Mae'r glaw yn dod o'i orchymyn ef, ac mae yn syrthio ar y cyfiawn a'r anghyfiawn yn diwedd. Dyna chi ddaioni, fod y cyfiawn yn gallu cael dŵr, yn syrthio ar ei llysiau a ffrwythau, mwyn iddyn nhw cael cnydau i'w fwyta ac elwa ohonynt, ond hefyd mae'r anghyfiawn yn elwa yn yr un ffordd. Dyna chi ddaioni, dyna chi gariad a thrigaredd. Mae'r arglwydd yn dda yn ei ragluniaethau. Ni'n gallu'n dystio i hyn nawr hyd yn oed. Y byd wedi derbyn y fath rybydd ysgytwol yn ystod y flwyddyn diwethaf yma. Ac eto, heb ddysgu o rybydd i bob golwg. Yn serchyn, i ni'n gweld trigaredd yr arglwydd o'r newydd. Ond nid ydyn ni'n gweld hynny. Ni wedi gweld y nawr yn dod yn i gyfnod falle o leini bach y corfforol hynny yw. I ni'n gallu gweld rhyw fath o obaith o'r frechlyn sydd yn mynd i helpu pobl. Ond dyna chi drigaredd yr arglwydd yn caniatáu hyn. Ac ydy'r byd wedi ymateb i drigareddau Duw ar lefel yna, ar lefel i ragluniaethau. Mae'r ragluniaethau Duw dros y canrifoedd yma wedi rhoi rhybuddion i bobl. Ac yna wedi dangos trigareddau i bobl. Ac yna'n dweud hyn, ydych chi'n ymateb i fi? Beth ych chi fod i wneud? Cenwch yn llafar i'r arglwydd, yr holl ddeiar. Digon o reswm i'w wneud. Pam canes da yw yr arglwydd? Ei drigaredd sydd yn dragowydd, a'i wirionedd hi genhedlaeth a chenhedlaeth. O, mae e'n dda yn diwedd. Daioni'r arglwydd yn achos i ni glodfori fe. Pam, fe yw'r bugail da? Ni bugail tebyg iddo. Rhoddodd y bugail yma i einioes dros ei ddefaid. Dros rhai o'i wrthododd a chododd ddwrn i fyny tuag ato. Ac eto i gyd mae e'n dangos ei ddaioni a'i drigaredd tuag at rhai fel ni. Mae'n dangos ei ddaioni fel gwnaeth y Samaria trigarog, a olchodd briwiau'r claf. Ac felly gwna'r arglwydd Iesu Grist, ond nid yma i chi ddaioni'r arglwydd trwy dywall ei waed ar y groes, fel cosb am ein pechodau ni beth nath fe agorodd e ffynon, lle gall e pechadur ddod a golchi pob staen pechod ymaith. Dyna chi ddaioni, os ydych chi os yr ysbryd glân di agor eich llygaid, eich enaid i weld eich angen am waredwr, i'w ddangos i chi eich pechod, mae'r baich yn erchyll, mae'r baich yn drwm, yr eogrwydd am eich pechod. Fel mae Pantycelyn dweud fel mynyddoedd byd, os ych chi wedi brofi fe, chi'n gwybod am be mae Pantycelyn yn sôn. Mae'n pwyso'n drwm lawr ar yr enaid, mae'n gwneud chi deimlo'n sal yn gorfforol hyd yn oed. Mae'r eogrwydd yn llethol, ond yna beth sy'n digwydd, i chi'n clywed am ddaioni Crist. Beth yw'r daioni yma? Fe ddath e'r byd i fynd i'r groes, pam ath e'r groes? A mwyn agor ffynon, pam agor ffynon? Mwyn i chi cael plymio iddo, a'ch golchi chi'n lan, dyna be mae'r pechadur am, pechadur sydd wedi argyhoeddi o'i bechod. Mae'n clywed am Grist. Oes na rhywun sy'n gwrando sy'n teimlo euog am pechod? Beth ych chi fod i wneud? Dewch at y groes. Dewch at y ffynon i'ch golchi chi yn wynach na'r eira. Mae Crist yn abal i ddelio phob un briw. Fel gwnaeth y Samaria trigarog yn golchi'r briwiau'n lan. Mae Crist yn gallu golchi pob un briw a choswyd gan ein pechod. Dyna ddaioni'r arglwydd. Y dath i fyd fel hon, lle gwrthodwyd ef, a byd yn dal yn ei wrthod ef. Ac fe ddath o'i wir fodd. I gyflawni'r hyn oll oedd yn angen reidiol ar ein cyfer ni. Dyna ddaioni, cyflawnodd Iesu Grist y gyfraith yn ein lle. Yn gwybod i ni methu cadw un rhan o'r gyfraith, i ni'n fethiedig yn y cyfan.
A fe ddath Iesu Grist ac fe gyflawnodd e'r gyfraith. Fe gadwodd e'r gyfraith yn berffaith. Yn ein lle ni, ein mwyn ni. Ac yna fe gymerodd e'r gosb yn ein lle ni, ein mwyn ni ar y groes. Cosbwyd yr Iesu yn lle ni. Hwn i wedi sôn am ei fawredd yn fyr yn barod, ond am fawredd mewn iachawdwriaeth. Concrodd Satan, pechod, marwolaeth, effer, dyna chi fawredd. Ond mae yna le i ni ganu glodedd am bob math o bethau, yn ei greadigedd, yn ei ragluniaethau, ond yn ei achubiaeth, mewn iachawdwriaeth, i'r arglwydd Iesu goncro Satan ei hun a phechod ac effer na marwolaeth, am fuddugoliaeth, am ddaioni, a fe wnaeth e hwn i gyd ein mwyn ni. Fe wnaeth ddaioni trwy gydol ei fywyd ar y ddaear. Dangosodd yr arglwydd Iesu drigaredd a chariad at gymaint, fe iachawdd e gleifion. Fe roddodd yr Iesu olwg i'r dall, clyw i'r byddar, a gorodd enau y myd. Rhoddodd nerth yng nghoesau y cleifion, a nadlodd fywyd i'r meirw hyd yn oed. Yn gwrandewch ar hwn, gwybyddwch mae'r arglwydd sydd yw. Fe yn gwnaeth ac nid ni'n hunain ei bobl lefyd yma defaid ei borfa, ond hefyd, nid yn unig sydd yn rhoi anadl yn ein hysgyfaint, yn rhoi bywyd corfforol i ni, ond fe hefyd sydd yn rhoi bywyd ysbrydol i ni. Fe a'n gwnaeth ac nid ni ein hunan, mae hwnna'n rhan mor berthnasol yn ysbrydol hefyd. Daw iachawdwriaeth ohono ac ohono yn unig. Fel nid oes rhan gennym ni yn ein genedigedd corfforol ein hunan, ac felly hefyd yn ysbrydol yn ein genedigaeth ysbrydol ni, yr ail enedigaeth yma. Does dim rhan yn yr broses honno gennym ni chwaith. Daw'r holl fendithion yma yr enaid o Iesu Grist trwy waith yr ysbryd glân. Yn sicr fe a'n gwnaeth ac nid ni ein hunain. Os ych chi'n meddwl bod chi wedi dewis fod yn Gristion, dydych chi ddim wedi deall. Os ych chi'n meddwl bod chi wedi cael eich genu'n Gristion, dydych chi ddim wedi deall. Os ych chi'n meddwl gan bod chi'n mynd i gapel yn unig, dydych chi ddim wedi deall. Mae'r salmydd fan hyn wedi deall, mae'r oed ysgrythyr yn gweiddi allan hyn. Fe a'n gwnaeth yn ysbrydol hefyd. Gwaith iachawdwriaeth yn dod o Dduw ac ohono yn unig. Sydd yn peri fod yr enaid yn cael ei fywhau, mae'r ysbryd glân yn plannu hedyn bywyd. Sydd yn arwain yr enaid at droed y groes, lle mae Iesu Grist wedi talu'r pris yn llwyr yn ein lle ni. Ac sydd yn rhoi ffydd i ni, i ymddiried ac i bwyso ar waith ac marwolaeth yr arglwydd Iesu Grist, i gredu ynddo a byddwch chi'n ymuno yn y canu, i ganu ei glodydd am ei ddaioni. Mae yna gymaint o le gyda ni ganu clodydd yr arglwydd Iesu Grist. Wel, yn drydydd ac yn olaf, i ddiolch am ei ffyddlondeb. Adnod 5 eto, canis da yw yr arglwydd, ei drigaredd sydd yn dragywydd, a'i wirionedd hyd genhedlaeth a chenhedlaeth. Does gan y byd ddim gwir gysur nag oes. Pa gysur sydd gan y byd? Falle rhywun sy'n gwrando nawr. Pa gysur go iawn sydd ganddo chi? Wrth i chi ddeffro yn y bore a byw eich diwrnod ac wrth i chi huno gyda'r nos. Pa gysur sydd ganddo chi wrth fynd i gysgu yn y nos? A pa gysur sydd ganddo chi wrth fyw trwy dydd? Mae yna ddiwydion gan y byd. Fe fydd pobl yn gallu rhoi addewidion i chi, i ti'n saff yn hyn, dwi'n neud fy ngorau i chi, fe fydd eich sefyllfa ariannol chi'n gwella, bydd nhw'n gallu dweud pob math o bethau. Ond sut i ni'n gwybod, falle bod yna elfen, bod chi'n gallu meddwl, wel mae yna le, maen nhw wedi dweud, ac felly dwi'n gallu ymddiried yn nhw i bwynt, wrth gwrs bod yna'n wir. Ac mae'n gysur i ni bod rhywun falle sydd gydag rhyw fath o awdurdod yn gallu rhoi rhyw fath o gysur i ni ac addewidion. Ond eto i gyd, rhaid i ni gofio hyn, ar ddiwedd y dydd, nid oes sail gref i addewidion y byd. Achos does neb yn gallu addo i chi yn sicr, heb lewyn ar dafod. Y bydd ei haddewid yn cael ei anrydeddu. Fe all y banc cryfaf yn yr holl fyd dweud, mae'ch arian yn saff gyda ni. Gallen nhw ddim dweud i llwyr sicrwydd. Gall dim un meddyg dweud na fydd ein bywyd yn dod i ben
yn ystod yr wythnos nesaf. Achos all unrhyw beth ddigwydd. Wrth gwrs, maen nhw'n gallu rhoi cysur i chi bod yr holl rhagolygon a'r profion yn addawol, wrth gwrs, ac i ni'n ddiolchgar i'r Arglwydd am yr newyddion hynny sydd yn gallu bod hefyd. Ond i ni hefyd yn gwybod y mae bywyd mor fregus. Does neb yn gallu addo i sicrwydd unrhyw beth ar unrhyw lefel. Achos mae dyn yn wan. Ond nid felly gyda'r Arglwydd. Achos mae yna gadernid gan y saint, mae yna gadernid gan y Cristion wrth ymddiried yn yr Arglwydd, fod pob peth yn cydweithio ar ein lles, lles ein heneidiau ni. Ei drigaredd sydd yn dra gywydd, a'i wirionedd hyd genhedlaeth a chenhedlaeth. Dyna chi gysur. Dyna chi gysur sydd gan y Cristion hynny yw. A dyna chi gysur sydd gan yr anghredadyn hefyd, achos mae yna lygedyn o leini fyna i chi wedi gwrthod yr Arglwydd cyhyd, ond mae trigaredd yr Arglwydd yn dragwydd. Ac mae yna obaith i chi heddi felly, am ystyried, trigaredd hyd dragwyddoldeb. Hynny yw, does dim terfyn o ran ei drigaredd, o ran maint ei drigaredd yn gyntaf. Hynny yw, pan i chi'n meddwl, bydd yw maint trigaredd yr Arglwydd, oes na derfyn iddo fe? Oes na rhyw linell allech chi ddweud? Bo chi'n dweud, wel, os ych chi wedi pechu fel hyn a fel hyn a fel hyn, o na chi wedi pechu dwywaith yn ormod? Na, dydyn ni ddim yn gallu penderfynu. Ni'n gwybod bod yr Arglwydd yn galw arnoch chi ac yn gweiddi, bod yr iachawdwriaeth ar gael ac bod ffordd iachawdwriaeth yn cael ei wneud yn glir ac bod yr ysbryd yn gallu agosau. Ond os ych chi yn ei wrthod, ni'n gwybod hynny fod yr Arglwydd yn gallu rhoi trigaredd ar ôl trigaredd ar ôl trigaredd. Ond eich cyfrifoldeb chi yw pwyso arno. Dewch ato trai fod yn agos, galwch arno. Mae trigaredd yr Arglwydd yn dragywydd. Mae'n gallu maddau'r pechod mwyaf. Falle bydd Satan dweud wrth chi wedi pechu gormod, chi wedi gwrthod gormod. I chi wedi gwrthod yr Arglwydd gormod. Ond os yw hwn yn faich ar eich enaid, allech chi ddweud yw'ch calon ddim wedi caledu tu hwnt i bob gobaith. Achos os ydy yn poeni eich enaid chi, eich bod chi wedi wrthod ac bod yna ofnau tragwyddoldeb yn dod ar eich traws chi, yna dyma'r cysur, mae'r Arglwydd yn agos, felly galwch arno pam. Mae ei drigaredd hyd tragwyddoldeb. Mae e mor fawr, does dim terfyn ar ei drigaredd Mae y maddau y pechadur gweithaf, y pechodau erchyll, mwyaf erchyll posib. Y galon fwyaf di. Ond chi'n gwybod beth hefyd, mae drigaredd efo ran ei hyd yn dragywydd. Nid yw yn newid i feddwl. Dyma chi cysur o'r mwyaf i'r Cristion. Ac mae'n gymaint o gysur achos mae Satan yn dod â sibrydion o amheuaeth. Ac yn neud i ni feddwl nad yw trigaredd yr Arglwydd bellach yn berthnasol i ni. Nid yw yr Arglwydd yn penderfynu ar ôl cyfnod ei fod am gosbi pechodau. Dyw e ddim yn newid i feddwl. Nid yw yn ein gadael i feddwl bod iachawdwriaeth yn eiddo i ni gan ein bod wedi dod at droed y groes. Os oes enaid wedi dod at droed y groes a wedi faddau ac wedi derbyn y maddeuant pechodau, heddwch cydwybod a heddwch a Dyw a llawenydd iachawdwriaeth. Dyw'r Arglwydd ddim yn caniatáu hynny ac yn ar ôl ychydig oherwydd diffyg yn y Cristion. Oherwydd ei grwydro cyson, ei wrthgilio ac yn gadael yr Arglwydd i lawr, ac yna mae'r Arglwydd yn penderfynu ti wedi gwrthgilio gymaint, fe fyddai'n dy gosbi diwedd i'r cyfan. Dyw hwnna ddim yn bodoli yn yr ysgrythyr. Be mae'r salmydd yn dweud, ei drigaredd sydd yn dragywydd, a'i wirionedd hyd genhedlaeth a chenhedlaeth. Does dim terfyn ar ei drigaredd. Mae e'n mynd hyd tragwyddoldeb, does dim diwedd. Unwaith mae'n maddau am byth. Does dim damnedigaeth bellach i'r Cristion. Os i ni wedi'n maddau, wedi'n golchi yng ngwaed yr Arglwydd Iesu Grist, yna mae'n sicr hyd tragwyddoldeb. Hyd yn oed pan i'n ni fethu fe. Mae ei wirionedd. Mae'n dweud fan hyn, ei wirionedd hyd genhedlaeth a chenhedlaeth. Mae ei wirionedd neu ei ffyddlondeb yn para
hyd genhedlaeth a chenhedlaeth. Nid yw yn torri ei air. Dyw e ddim yn torri ei addewidion. Nid yn unig yn ein bywydau ni, ond o genhedlaeth i tragwyddoldeb. Y mae e wedi gwneud cyfamod ac mae e'n gadar, mae e'n sicr. Unwaith mae'r arglwydd wedi rhoi addewid, nid yw ei berson yn gallu torri'r addewid. Ac mae wedi dweud y sawl a ddaw ata fi nisbwrio falle'n byth. Dyw e ddim yn troi neb i ffwrdd. Ein ni'n saff yng Nghrist, yr eiliad i ni yng Nghrist i tragwyddoldeb. Mae'n gwaredwr yn ffyddlon i'w dad nefol. Fe ddath yn ifydd i dalu'r pris. Mae yn ffyddlon i'w ddefaid. Nid yw byth yn anghofio defaid ei braidd. Am gysur, am gadernid mae hwnna'n rhoi i ni. Ac nid yw yn arwydd o'r Cristion. Dyw e ddim yn cam ddefnyddio'r athrawiaeth yma. Dyw e ddim yn defnyddio'r athrawiaeth yna i barhau mewn bydolrwydd. Ond dyma fel mae'n gweithio, mae'r Cristion yn ymwybodol bod wedi methu ac wedi pechu, a falle pechu'n fawr. Ond pan daw'r ymwybyddiaeth mae'r eogrwydd fel mynyddoedd byd. Ond yna mae'n cofio am drigaredd yr arglwydd. Mae'n torri galon am frifo'r arglwydd. Ond mae'n llawenhau ac yn edifarhau. Ac yn diolch iddo am ei ddaioni canys da yw arglwydd. Ei drigaredd sydd yn dragowydd, a'i wirionedd hyd genhedlaeth a chenhedlaeth. Mae'n atgoffa fi o'r garol, welen gwawrio ddydd i'w gofio'r ail a drydydd bennill. Gwrandewch o'r hwn. Dyw a'n cofiodd, dyw a'n carodd, dyw osododd Iesu'n iawn, dyw syndod ddarfu ganfod trefn gollyndod uni'n llawn. Dyw ryfeddir iddo cenir gan drigolion nef a llawr, tra bydd Iesu fi mewn gweledd yn eistedd ar ei orsedd fawr. Halleluia, halleluia, aeth i'r lladdfa yn ein lle. Halleluia, halleluia, Dyw sy'n fodlon ynddo fe. Sain hosanna i fab Dafydd, Iesu beinydd fyddon ben, a mei heiddiant sy'n ogoniant, bydded moliant mwy. Amen. Ond ydyw e, mor debyg i naws y salmydd yma. Cenwch yn llafar i'r arglwydd, yr holl ddear. Gwasanaethwch yr arglwydd mewn llawenydd. Deuwch o'i flaen ef achan. Gwybyddwch mae'r arglwydd sydd ddiw, neu fe a'n gwnaeth ac nid ni ein hunain, neu bobl ef ydym a defaid ei borfa. Ewch i mewn i'w byrdd ef a diolch, ac i'w gynteddau am awl diolchwch iddo, a bendithiwch ei enw pam. Pam ddylen ni'n neud hynna? Dyma pham. Canys da yw yr arglwydd. Ei drigaredd sydd yn dragowydd. A'i wirionedd hyd genhedlaeth a chenhedlaeth. Gadewch i ni weddio. A nawr bydde di ras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Dyw a chymdeithas yr ysbryd lan fod gyda chwi o hyd byth. Amen.